Umang amada kwak amom amana wanglabo upalamagi masada mahum saduna leirami. Asumna asum umang aduda leirakpa numit kayani maparakli. Nongma kwak amom aduna makonda marum anikak koklami. Kwak amom aduna marum sing adubu numit nini humni faubadi yamna seksinna senaduna kolami. Numit nini humnigi matungdagidi kwak amom aduna marum sing adubu konduna leiba adu leiningdre aduga mabuksu yamna lamlami. Maram masina masa pumba dusu sokthabana loire. Mathangi numit nong hek nganbaga kwak amom adu marum sing adubu langthoklamlaga machinjak thiba paiduna chatkirami. Asumna kwak amom ado makonda lehauriba marum sing adubu kauthoktuna numit tara fawba makonda hanjingani haiba khangdre. Asumna kwak amom aduna mahumda halaktaba numit kayani ma haukre. Nongma umang aduda leiba uchek sana kauba uchek amana ayuk yenda nganbada machinjak thinaba lakpada kwak adugi mahumda mama yaudana marum anikak leiribado urami. Uchek sana aduna manak nakpada kwak mama adubu leibra haiduna koithi thiduna yenglami. Adubu kwak amom adudi uba phanglamde. Asumna nongma nini uchek sana aduna kwak mama adubu makonda halakhini khanduna ngaiduna marum sing adubu senaduna leirami. Adubu kwak mama adudi halakhidre. Nongma uchek sanana marum sing aduna piduna leibadu ubada mama oibigi minungshi adu phauраktuna uchek sanana kwak marum sing adubu konduna wakhalda sumna khalami. Karamba makhangi mamanone marum sing asibu langthoktuna chatpa ngamliba thamoi sibu onthokna sukan khredago. Amabu oire hojikti ai marum sing asibu macha onnaba kolage aduga aigi ichamakni khanna yoklage. Uchek sanana kwak adugi marum sing adubu ahing nungthil chada thakka macha onnabagi damak konduna leirami. Ikui kuidana nongmo uchek sana aduna wana konjarakpagi mahai ngasidi marum sing adudagi macha olaklami. Macha sing adubu ujabada uchek sana yamna haraurami. Asumna uchek sana aduna mabuk thoki machani khanduna nong hek nganbadagi macha singna sanaba machinjak thiruduna pija pithak taurami. Asumna asum leirakpadagi mama moibigi thodang lauduna yokcharagliba macha sing ado haujikti macha sing adu palaktuna khajik khajik khappa ngamlagle. Madubada uchek sanana yamna harauna asumna khalami. Hojikti ichasing ase chaurabanina masa masana machinjak thiba ngamnaba paiba tambiba haurage. Asumna uchek sana aduna macha sing adubu numit khudingi ngaihak ngaihak paiba tambirami. Nongma uchek sana aduna macha sing adubu paiba tambiringai ikhang khangaudana kwak mama adu makonda hanjillaklami. Mahaki macha sing aduga uchek sana aduga leiminaba adu ubada yamna sauna kwak mama aduna uchek sanada asumna hairaklami. Hai uchek sana nangdi kamdauna aigi yum masida aigi isa sing asiga leiminaramlibano ha? Karino ita nangna hairibasibo aina aigi isa singbu paiba tambiraga nangna sauribasibo aina aigi isa sing asida tambiribasing asibu soirabarane. His ibema nangna leibiriba ase aigi iyumni aduga makhoi ani asisu aigi isa ngantani aduna hojingmak mafam ase thadoktuna lengbikhro.
Nangna hairiba wafam sing ado kaidaunungda oithokpa yaba wafam natte. Makhoi se nangi nacha ngangtani haiba ai khangdaba natte khangi. Nangna marum kokthoklamlaga konduna leige haibadi haidraduna. Nangna yumda halakane haiba kauduna koiba yaba makhai koiduna leiruraga. Aina isasing asibu mangkhigadore khanduna ithanungda konduna minok maisa kaya khangduna saunaba yokjarakpani aduga nangna nasasing sauramlagani khanduna haujikta laklaga nangi nachani hairiba sibu nokpu noksaningida yare kwak mama aina isasing asibu hekta nangonda pithokadaba natte Ikaiba khangdraba kwak mamadu haujik phauba mana tawribadu lale haibadu khangbagi mahutta yamna sauna machasing aduda amuk yenglaga hairai Ichasa aigi nakta lao aibu masak khangdrabro ayase nakhoibu hek pokjaba namani machasing adusu ingak ngakna amatta oina asumna khumlai Nang aikhoigi imanate aduga aikhoidi naha kanano haibasu khangde Aikhoigi imadi asida leiriba sini machasing adugi wadu tabada kwak mamado saubagi pankhai leitre Phai khangani karisu laitaba uchek nangna aingonda singnaba sari ai haujimak chattuna akhoigi ningthau nongsada wakattuna haijarugani nangna kaidoba ngambage haibado yengba tare law haujikmak iningthaugi manakta chasi asumna kwak mama usek sana amadi machasing aduga loinana ningthaugi manak tamna laklami kwak mama aduna ningthaugi manak hek yaubaga asumna hairai Iningthau tolabi nanaina khurumjari nanaina aigi ikonda halakpada aina hek kokchaba marumsing ase masa onduna leiramle aduga masida leiriba uchek asina aigi ichasing asibu magi machane haiduna senadunna leiramle masi mama ama oina penjadabadagi iningthauda wakatluge haiduna lakjaribani umang asigi leingak chukli pairiba iningthauna wathok asigi achumba wayenbigani khanjai ichasing asibu mama aingonda amuktang sinabiyu kwak mama adugi wari taraga ningthau nungsa aduna kwak mama aduda asumna muk hangai Nahakti kari daubagi nahum adubu thadoktuna kadaida chatluribano ningthau aduna yamna chamna hangliba wahang asigi pakhum pinaba kwak mama aduda pakhum amatta leiramde kwak mama adu tuminna maru lupthaduna leptuna leirammi kwak mama aduna tuminna pakhum pidana leiba mong adu ubada ningthauna usek sanada amuk onsinduna hanglai Pare adudi usek sana nahaki wari amuk tasi tamu nahagna kwak asigi machasing asibu kadaida kamdona thengnakhibano haibadu aingonda marik chumna amuktang khangalo Iningthau nanai aina sanaba thiruge haiduna paiduna lakpada kwak asigi makonda marum asi khaktang leibadu ubada nungaitaduna kwak mama asibu koithi thijabada manak nakpada leiramdre masi nongma khakki wa natte numit kayani marumni aina ujaba maduda nanaina nungaitabadagi kwak mama asinasu langthoktuna chatkhrabanina macha onnaba aina hekta kolage hayeng macha olaga aigi isa sakna yokjage khanduna konjabani asumna aina isa singa sibu saunaba yoktuna leijirakpani makhoi ase nanai aigi isa ngaktani wari sing adu tabada chinkanbi kwak mama adu tuminna leiba ngamatre aduga yamna sauna sumna hairai adu ada khangde uchek sana makhoi singase aina hek pokjaba ichasing angtani wa adu tabada ningthau adusu yamna saukhibana makhaya chiktuna kwak mama aduda hairai Tumina leyu nangisu wangang na bumatam aina soidana pigani aduga usek sana aduda ningthau aduna muk yenglaga hairai Sana nangi wari du makataw tasi nanai aina kwak macha ani asibu ibuk thoki ichamakni khanduna nauyokna konjarakpani aina makhoi anibu thamoi sengna nungsije
asuk kuiba ase aina aigi ichamakni khanduna laiminaduna lakpani hojik ichasing asina chawraktuna mapung marai pharaklaba matam asida ai ichasing asiga kainaba ngamloi iningthauna achumba wayen tawbigani khanjai yamna lugadori tawrise ngasigi thawdogase yamna ngakpa thawdogni hingchabi uchek sana asina masasing asi pithongningde maramdi mahagna masasing asibu chawnaba yolakpana masasing asina loire khanduna chawraba thawdang kaya ama lawduna lai makoibu apokpa masani haina khanjari masi oifamsu thokpani hojik kwak mama asina masa pangliba asina karigi matam maduda kwak mama nangna marumsing adu koklaga leigedi haidana karigi nahum thadoktuna chatlurabasu matam chana nakonda hanjilaklabadi thogliba thawdogase thoglamoidabani masina maram oiraga kwak masani asi uchek sanana mamau asengba oifam thoi maram haibabu uchek sana asina kwak mama nangi marumni khanglabasu mama amoibigi minungsi uttuna macha olanduna chawnaba yokcharaklibasini kwak mama aduna ningthau adugi wayel asi tabada angakpa haibadu oire mahakna iping phingna ningthau adugi manakta songchinduna asumnamuk hairai Iningthau ngakpigani yaragadi angangsing asida wa amuktang hangbiduna kari khalibano haibado amuktangdi khangminasi maramdi makhoi ase kwakni atay uchek nate haibase makhoisu khanglamgani aduna makhoi masa masana lepa phirepto amukta ditasi ningthau aduna kwak mamana hairiba wa adu yabiduna kwak masasing aduda asumna hanglami isasa nakhoibu karamba namaga laiminaba pamge amukta hayo ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ Nate sasa ayase nakhoi nama asengbani ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ kwak mama hojikti nangi thamoi adunasu yaningliko nasasing asina hairiba wasing asi nangsu taraba natra nasasing asina uchek sanabu mamani khanjai uchek sanaga loinana mapunsi suppa laiminabusu pami ningthaugi wafam adu tabada kwak mama adu tawpham khangdre kapsaba natna pai amatta leitre kwak mama nasana tawjabagi naralni nahangna nasasing asibu phangdribase karigumba nangna matam maduda nuksina konbiduna leiramba tarabadi ngasi nangna phangliba saina ase phanglamloi hojikti nasasing asiga uchek sanaga mayumda punna hanminakragani mataw asumna masasing adu kwak mama aduga laiminaba phangkhide aduga minungshi chauraba uchek sana aduna mama oibigi wakhal chenbana kwak ki masasing adubu masa oina phangjaduna yamna nungaina umang aduda pankhi Miyamna wari asibu nungai birabadi channel asibu like, share, subscribe tawbiduna bell icon asibu nambiramu.